Selamat lemai ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Ai Iban sehari tu hari 4 11 hari bulan 9 2025 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke berita Ai Iban enggau berita tu. Perintah Besai ngebenarka projek ngagak baru klinik pengerai Nanga Mendamit. Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim madah ke projeknya patut lengkas dipejalai dalam tahun tu. Mulai sekarang, bagi 2 minggu, kita buat persiapan-persiapan awal dan mudah-mudahan siap dalam masa yang secepat mungkin. Datuk Seri Anwar Ibrahim mansut ke jaku tu maya bejadi ke projek Sarawak Sabah Link Road SSLR Fasa 2 ba Nanga Medamit, Limbang sehari tu tadi. Yang ngarap ke palan perubahannya ti digagak ba seberai Sungai Medamit dipindah ngagai endur ke semak agi ngambil orang ba kandang menuanya muntang agi datai berubat. Datuk Seri Anwar madah ke agih belanja RM100,000 diberi ngagai sekolah SMK Medamit. Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim datai ba Padang Bilun Miri ngena bilun khas urung pukul 12.20 minit tengah hari tadi sebedau ia nemuai ke Limbang. Penemuannya sebagai hari kerja rasmi ia di Sarawak. Penataya disambut Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin ngau sapi Menteri Pengereja Pengawal Imigresen ngau Pengemata Projek Datuk Gerawat Gala sebedau bekejang ke Limbang ngena bilun engkabang 9M PMF ke diempu Raban Gerakan Udara Polis Diraja Malaysia PDRM. Pengudah tembu pengawal berjalan ke projek Sarawak Sabah Link Road Fasa 2 SSLR 2, Menteri Besar lalu mupuk ke Kuching nguluk pengerami makan lemai begulai ngau rakyat. Pagila ia disadangnya di Chairman Kaunsil Tindakan Pelaksanaan Sempekat Malaysia 1963 MTPMA 63 ke diguluk Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngau Kepala Menteri Sabah Datuk Seri Hajiji Noor. Sarawak sedia meri agih belanja dikena nembuk ke jalai alun ke endak disambung ba jalai kandang benua Nanga Medamit ngagai rumah Aliang ba jalai SSLR 2. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah. Pengawalnya ngayan ke pemanah kaul antara perintah menua ngau perintah besar ba pengawal sidak nyedia ke jalai alun ti manah ba kandang menua adap utara Sarawak. Tadi diberi taklimat ada missing link dalam SSLR yang kedua ini. Jadi yang missing link yang amat berhormat atas kerjasama setia, setia kawan di antara negeri dan persekutuan kita boleh buatkan jalan yang missing link. Ia madah Sarawak menghabisi projek Jalan Besar Tebing Tasik Utara tidak ngada ke Jalan Alun ungkup rakyat ba Pelilih Menua Limbang Gau Lawas. Udah tembu ilak jalannya dekat bersambung ke tiga menua ianya Sarawak, Sabah serta Brunei ngau akses Jalan Alun ti manah nyadi kaban menua ASEAN. Ia madah munyinya ba pengerami ngelancar ke projek Sarawak Sabah Link Road SSLR Fasa 2 ba Nanga Medamit Limbang. Berbangunnya ia berterima kasih ngagai Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim laban udang lancar ke SSLR ti dekat meri pansiak ngagai rakyat di utara Sarawak kelebih lagi di Medamit Limbang. Projek SSLR renggat kedua tu mungkur penyawah di pelabak ke 300 km, 35 km ungkus urang 7.6 bilion ringgit. Projek SSLR fasa 2 tu mungkur penyawah kira 335 km ngau ungkus kira 7.6 bilion ringgit. Projek Sarawak Sabah Link Road Fasa 2 SSLR 2 siti hari pengawal ti seruran dipejalai ke perintah dikenang rapit ke kaul antara dua bengkah menua tu. Tu megak dekat jadi penyungkap pemangsa ekonomi ngau sosial di Malaysia Timur. Menteri Kejaraya Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah jalan alun tu ukai semina dekat ngemuntang ke pejalai Mensia Mayu tak megak muka peluang merana ke pukuk nyungkap pemangsa menom sisir serta ngangkat ke integrasi ngau penyerakup antara pupu rabat bangsa ngau budaya di Sabah ngau Sarawak. Dengan selesainya pelancaran ini, kita yakin bahawa ia akan menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi yang mapan serta memperkukuhkan kedudukan Malaysia Timur sebagai hub utama yang dinamik dan maju. Inilah uh, manifestasi komitmen kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri Sarawak dalam memastikan setiap rakyat mendapat akses yang lebih baik kepada kemudahan dan peluang pembangunan. Berbangunnya ia minta kontraktor berjalan ke projek ni ke tempoh dengan spesifikasi ke udah ditetapkan. Berbangunnya Upis Menteri Kejaraya kenyadi agensi berjalan ke pengawal dekat berjalan ke pengawal mata belama dikenaan nentu ke pejalai ngau kualiti projeknya. Ia maksud kerja tu bab pengerami ngelancar ke projek SSLR 2 bak Nanga Mendamit Limbang ti dipenyadi ke Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tugu Pengelepas Sarawak ari dipegai Jipun maya Perang Dunya Kedua diatu udah nyadi kelai baru pesaka asal Sarawak. Sapit Premier Datuk Amar Doktor Sim Kui Hian madah, tugu nya dilanchar beserimbai enggau ngintu genap 80 taun Sarawak dilepas ke ari pegai Jipun lalu nya dikena ngingat ke sejarah ti besai reti ngagai menua tu. Iya madah munyi nya maya bejadi ke Tugu Pengelepas Sarawak ari dikuasa Jipun maya Perang Dunya Kedua ke diatur ba Pending Point, Kuching. Pengawa ngaga tugu tu ukai semina dikena ngingat ke sejarah aja, tang mega dikena ngajar komuniti pasal nilai pemerani enggau pengelepas. Raban nembiak mega patut beterima kasih ngagai pemaik enggau pengelepas ke diasai ke kemaya hari tu. Asil ari jasa ti chukup besai ari bujang berani menua tu, raban sekutu enggau kerejasama rayat, lalu nya patut ditan sereta dijaga. Datuk Amar Doktor Sim mega ngenataika pengaga ati iya ngagai Majlis Bandaraya Kuching Selatan ti udah ngamatka projek besejarah nya. Kena 11 hari bulan 9 taun 1945, Brigadier Jeneral Thomas Eastake nerima pengawa nyerah diri enggau nadai besyarat Jeneral Jipun Hio Yamamura nepan kapal Australia Yang Mulia HMAS Kapunda ngetuka lebih 3 taun dikuasa sida. HMAS Kapunda, sebuah kapal pengiring korvet soldadu Tasik Diraja Australia, bejalai ke tengah pengawa ke beguna amat dalam pengawa ngelepas ke Borneo maya Perang Dunya Kedua nyengkam pengawa rasmi Jipun nyerah diri di Kuching. Pengawa ngerembai ke berita ti betul sereta amat patut ditegap ke kena nyeliah ke mensia mayuh ari ti percaya ngau berita bula kelimpahnya di spekulasi ba media sosial sereta manipulasi teknologi pemintar tiru AI. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Hal Ehwal Korporat Pemadah ngau Ukas Datuk Abdullah Saidol madah bisi sekeda orang ngena platform media sosial ngau AI kena manipulasi penerang nyentuk ke orang bukai saruk penemu sereta irau ati. Ia maksud kerja kutu maya pengawak nutup program outreach UKAS begulai ngau rakyat di Lubuk Antu. Nambah kenya program ti diatur tu nyadi cara ke berguna benar kena meri penerang terus ngagai rakyat ngambil sidak merti ke polisi agi belanja ngau program pemansang ti dibantai Perintah Sarawak. Surau Darul Fatah ba Kampung Nangka Sibu dekat di Adu Managi hendak lama lagi. Sapit Menteri Pelajar, Inovasi ngau Pemansang Bakat Datuk Dr. Annuar Rapaee madahka pengawaknya dekat mungkur semua struktur suraunya. RM250,000 dikemenarkan dengan projek transformasi menua pesisir RTP dikenang angkat ke pemanah surau tu ti mungkur pengawak nyambung tali karan, ngadu ke atap, lantai, agu, dinding ngau tempat wuduk. Sebab keselamatan lah waktu pembinaan, sebab this renovation is not just tukar dinding ngecat, it's total renovation. So that's why we need to orang kata menyuraikan jemaah ke surau-surau lain, tetapi kita quite lucky because surau paling dekat is just about 200 meter from here. Ia maksud kerja kutu dah tinemuai ngagai surau Darul Fatah di Kampung Nangka Sibu sehari itu tadi. Ia madah aum pasal ngangkat ke pemanah surau tu udah lama diatur tang berjalai ke patut ngena proses tender ti betul bakal nyedia ke senarai kuantiti BQ ngau proses cabut undi kontraktor kena nentu ke projeknya dipejalai ke enggau lancar. Pekit Junior Innovaton mantai ke mayuh macam penegap bala penyerta kelebih lagi ari sukun kuasa isi inovasi ngau pemerhati pasal proses ia dipejalai ke. Nita ke penerang ari pemesai pelajar Pelilih Samarahan Dr. Narahan Raduan ti meganya di akim pekitnya tebal lagi peserta ulih mantai ke penemu sidak ngau mana dengan prototipe ke dihasil ke sidak tingayan ke sidak ulih merti ke konsep prosedur ngau pengawak berjalai ke innovation. Ada beberapa kumpulan ataupun ahli kumpulan memang yakin untuk membentangkan idea-idea inovasi mereka dan mempunyai bahasa dan gaya bahasa yang amat meyakinkan. Dan tetapi juga adalah kita melihat bahawa peserta itu kurang yakin, itu dalam konteks latihan yang perlu kita laksanakan ataupun guru-guru yang membimbing ataupun inovator-inovator yang terlibat dalam inovasi ini perlu melengkapkan diri mereka bagaimana proses pembentangan inovasi itu. Ia madah pengawak ngasil ke prototipe berguna amat laban arinya ulih mendak atur ngangkat ke pemanah ngau replikasi inovasi ti dihasil ke. Ia madah munyinya bak sesi mantai ke Junior Innovation ke diatur ba Auditorium RTM P. Ramlee di Kuching. Ungkup Renggat Sarawak 31 ikut nembiak bising ngau ngambil bagi nyengkam 7 nengah online ari sekolah primary, secondary ngau vocational. Bersandar komituse Bau nu bauku Jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है นายฤทัยความห่วงใยรวมใส่ความเข้านังขอพระองค์ทรงพระเจริญ Berita tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu. Malaysia Madani rakyat disantuni. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu. Terengkah di kerangan renjan, ambun belayar midang air.